Daamid ja härrad, poistüdrukud, teie kõrvadesse ja silmadesse on jõudnud teine tase, see on Levela iganädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber nagu ikka Andri. Tervist. Te kuulate, vaatate saadet numbriga 337. 337. Oota, ma ootan, kas see vist on see? Jah, see on see. See võib olla ilusti. Kui kaamera nurk on teie jaoks liiga madal, siis ma ei leidnud vajalik asju üles, panin piilukaamera. See on nagu põhimõtteliselt, kui kaamera nurk on madal, siis te tunned, et saate arvata, et olete lilla potis. See on intiimne. Tee pilti sellest igaks juhuks. See saab panna, ma ei tea, Discordi. Igates jah, ajad on keerulised, ajad on rasked. Uudo Sepp läks enda tüdruksõbrast lahku ja kõik miski pärast räägivad sellest. Ma lugesin neid uudiseid ja ma proovisin kaasa mõelda sellele. Ma vaatasin, ma ei ole isegi süvenenud, aga ma vaatasin, et Elu 24 läks mingi kuriti kaameraga Uudo Seppale isegi lennujama vastu. Mitte ainult Elu 24, vaid ka TV3 oli seal koha peal. Mida pekki? Mis toimub? Miks? See oli päris naljakas. Ma vaatasin seda kaameraga lennujama vastu minekut ja siis seal oli see Elu 24 ajakirjanik ja siis seal oli see TV3 ajakirjanik. Mõlemad sellised tütarlapsed ja siis sa saad aru, mis asja on nagu veebimeedia ja telemeedia vahe, et miks mõned inimesed töötavad veebi välja andes, kus nad kirjutavad rohkem ja teised töötavad teles, kus nad räägivad rohkem, sest et Elu 24 ajakirjanik, ta ei saanud isegi küsimise võimalus, see TV3 ajakirjanik, kes sõitis üle temast nagu, see oli nii tuus vaadata. Ja no lõppkokkuvõttes sa vaatad, sa saad need enda vastused kätte nii või naa tegelikult. No jaa, aga see on nagu, ma olen kuidagi, vaata, ma olen mingisugust olukordades näiteks moeshowdes olnud fotograaf. Ja siis seal on nagu siuke mingi üks punkt, kus sa teed pilti. Eks tavaliselt nagu selle catwalki nagu lõpus on ju. Ja sinu eesmärk on olla nii-öelda täpselt selle catwalki... Peaks leegid ka sisse. Jah. Sinu eesmärk on olla täpselt selles catwalki keskel. Eks siis, et nagu ta modell kõniks nagu otsa sinu juurde. Ja siis mis nagu seal keskmises punktis toimub. Eks siis, et nagu küünar nukid kõik, kes, kuidas, kes selles, kelle seljas on midagi siukest. Ja siis kui sa nagu paned sellesse küsimise vormi, et näiteks kui sul ongi neid nagu ola Ott Tänak selle peale ralli lõppu, selle foto seina ees ja siis kes saab küsida. Ja siis nagu see on siuke egode mäng ja seda on nagu nii tuus kõrvalt vaadata, sest peale seda, kui ma olen ise fotograafin olnud selles roolis, ma ei taha seda kunagi teha enam. Siis see on nagu õudne on see. Oi, blin. Ja see nagu see kontseptsioon tundub lihtsalt nii naljakas, et sa vaatad, tavaliselt lennujaama minnakse vastu siis, kui sa oled sportlane ja oled värskelt medali võitnud või mingi nagu siuke, no mingi need Teneti rahvast tuli filmima on ju. Ja siis tuleb mingi Uudo Sepp puhkuselt. Üksinda jookseb autosse lihtsalt. Ja siis kõik need tema vastused on ka siuksed, ta oli Saaremalt, on ju. Jaa, ta on Saaremalt. No see on nagu tunda tema lauset üles ehitused, siuksed hästi lihtsad. Ta on siuksed hästi lihtne poiss ka, siuksed maapoiss. Nagu oma nime vääriline. Jah, aga mis veel vahepeal olulist kõttus? Priidu Joosing jätis meile YouTube eelmise saatele kommentaari, näiteks see juhtus. Kirjutas, et nõustun, et Uncharted võiks PC peale kõik osad portida või siis ainult Lost Legacy, kuna seda sobib ka mängida ilma eelnevat storyt teadmata. Unchartedi kogu seerest oli kõige kehvem mäng kolmas osa, kus oli tulistamise mehaanika täiesti jabur, vaenlast tulistades ei reageerinud seni kuni surma sai. Kirjutan alla sellele väitele, et kolmas osa oli kõige nõrgem, mul oli ka mingit hästi palju jama, mis sellega minu mõelest. Aga see on nagu, aga loo mõttes on ju ta üks tugevamaid, või teine oli kõige parem? Teine ja neljas on need pärlid. Okei. Kolmandat saad mäletada sellepärast, et ta oli seal kõrbes, rippus seal lennuki küljes ja siis kukkus alla ja siis kõndis ringi ja siis kõik sai korda. Minul on õigus öelda, et PlayStation Vita oma on kõige parem. See on ainus, mis ma mänginud olen. See on vist ainus, mida ma ei ole mänginud. See oli väga halb. Aga siiski minu kõikide Uncharted'i kogemustes kõige parem. Tegelikult ma ei hakka küsima, võibolla mängin veel kunagi, aga kolmanda osa lõpus oli mingi siuke case ka, et need nagu, ma ei tea, need vaenlased ei olnud mingid kõige paremad seal. Tavaliselt oli mingi siuke müsteerium ja siis seal oli lihtsalt mingi silma pette põmst. Aha, ok. Jah, ühesõnaga võite kommentaari jätta igale poole. Minu mõelest on rohkem kui eelmine kord. Hästi oluline see, et sa tood legendaarsed mängud kõikide platformidele kätte saadaks. See on hea. Ei kindlasti Lost Legacy, mitte Lost Legacy, et kogu see kollektsioon võiks tulla. Et see neli ja Lost Legacy üksinda jäävad küll nagu, nad on niisugused veidrad.
tunduvad. Kas nendel teistel uutel PlayStationi portidel arvuti peal, kas seal on ultravaidi tugi olemas või? Ma ei tea. Praegu sest... hakkasin mõtlema selle peale. See on siis, mis meil tuleb sinna? Horizon Zero Dawn näiteks. Seda oota, paneme kõigepealt juba Uncharted 4 PC ja ultra wide. Oi, ultra 2 siis või? Seda, sellega ei jõua mitte kuskile kaugele. Nii, mis põnevad sa välja laadselt? Kõik on mingid, et tahaks. Okay. Võibolla tuleb. No see on täpselt see sama teema, et mina kui PC-mängija ütlen, et ultrawide on üks kõige paremaid asju, mis nagu arvutite peal olemas on, mida nagu konsoolid ei suuda ja ilmselt ei peagi, sest sul telekaid ei ole ultrawides, siis nagu kõikide sellaiste mängude üle toomise, minu mõelest hästi oluline aspekt on see, et kui sa vastad küsimusele, jah, ma toon ultrawidega need mängud sinna, siis on see nagu põhjendatud. Mm-hmm. Jah, see nagu vaatame, võibolla kuskil kolmandal lehel nagu Google'is on kombeks, et parimad vastused ei ole kohe saadaval. Jah, need olid kommentaarid, jätke neid igale poole, või see õigemini kommentaar, jätke neid igale poole YouTube'i, Facebook'i, Discord'i, podcast.level1.ee, õhtulehe kommentaarium. Ja enam ei saa neid jätta SoundCloudi, sest SoundCloudi tellimus lõppes ära. Ma nägin seda kirja, et ei olnud enam uuendatud, siis ma poetasin emotsionaalse pisara, mm-hmm. mida füüsiliselt ei eksisteerinud. You have reached your plans upload limit. Try pro unlimited to get unlimited uploads. Jah, täpselt. Ja. Nii ta väidab. Aga episoodi 335 on võimalik kuulata. Räägime mängudest, kas sa oled midagi mänginud? Ma mõtlen praegu, ma vahepeal sukeldusin Game Passi, eks siis elukaasasega käisime neid go-up mitmek mänge saad läbi. Mm-hmm. Ja siis tuleta mulle palun nüüd uuesti meelde, mis see Cyberpunki mäng pealt vaatas. Descent. Ja see minu arvutil ei jooksnud absoluutselt. Ja ma tegin enda poolt kõik oleneva enda meelest, et noh, mul on 1080 Ti seal sees, kõik asjad nagu noh, peaksid jooksma, siis et nagu vahet ole, mis graafiliselt sätteme panen, siis see mäng on kohutav. Ei, see ei ole see. See on see. Ja nüüd sa saad seda kohe veel panna, aga minu elukaasas, kellel on lahjem arvuti, temal on kõik suurepärane. Aga siis on pigem see. Tema jaoks. Okei. Okay. Ja siis me mängisime seal seda Grounded, see on see, kus sa oled väikseks kahandatud, tapad putukaid, siuke survival mäng. Ja see on see Obsidiani oma. Ja, mm-hmm. See oli nagu kõik sellised teised mängud. Samalaadsed. Ja, mm-hmm. Eks siis kuskil ma olin ühel mingil koos istumisele, siis me rääkisime seal sellest, kuidas sellised ühistöö... ellujäämismängud on lihtsalt sama asi, aga nagu erinev visuaal. Eks siis, kui sa võtad alla selle rafti ja kõik need asjad. Mm-hmm. Et nagu, tuli meeldis, see oli just Thomas siin tegelikult podcastis, kui me rääkisime sellest. No kuskil koosolekul, jah. Koosolemisel, no see podcastis alustus ongi. Jah. Et selles mõttes, et seda see mängitud, see elukaaslane tahab seda veel mängida. Mm. Mina ei suuda talle öelda, miks ma tegelikult tahaks midagi muud mängida. Jah, mäletan, me mängisime eelmisel aastal, vist tuli välja see. Mängisime Allaniga, seda tegime mingi ühe õhtu. Ehitasime mingi pool maja valmis. Ütlesime, no järgmine kord teeme edasi ja siis seda järgmise kord ei tulnudki. Täpselt nagu meie Valheimi ühismängimine. Põhimõtteliselt, jah. No seal oli päris suur maja, mille sina tegid. Mina käisin lihtsalt ringi ja arvesin. Suures ma loen neid Valheimi uuenduste uudiseid ja siis ikka tegelikult tuleb päris korralik kiusatus tagasi. Mm-hmm. Tagasi minna sinna. Tagasi algusesse. Ja. Aasta algusesse. Rääkides asjadest, mille juurde tagasi minna, siis tänavu saab jälle tagasi minna Call of Duty juurde.
mille uus osa on siis Call of Duty Vanguard, leiab aset teises maailmasõjas, selle beta oli nüüd PlayStationi peal nädala vahetusel ja natuke nädala alguses ka, nüüd pikendasid siin vahepeal, see on mingi, ma ei tea, mingi neli päev äkki oli või midagi siukest võib-olla rohkem. Tegin ka siukse käputäie matche ja sain aru, et nagu absoluutselt ei viitsi Call of Dutyt mängida enam. Nagu see siuke sihitu ringi tormamine ja hektilised lahingud, tuled nurga tagant välja, saad kuuli ja nagu see ei ole üldse hea tunne. Ma arvan, et mis toime natuke liiga vanaks jäänud sellise mängulaadi jaoks. Ja ma arvan ka, need on natuke liiga tempokad. Üldse nagu kuidagi siuke keskpärane mulje jäi, et seal oli mingi osad kaardid on mingid väga siuksed huvitava disainiga, et põhimõtteliselt üks kõik, kus sa lähed, alati on vastane vastas, nagu need spoonid on ka siuksed väga veidrad, et saad kuuli kohe. Siis visuaalselt on meeletult keeruline vahet teha, kes on vastane ja kes on nagu oma. See oli mingi hotelli level vist, see mingi põles kohat ja mingi siuksed värgid ja siis nagu need punased kirjad vastaste peade kohal, noh, nagu nimi, need on mingi siuksed õhkõrnad ja siis need lähevad täpselt kuskil sinna tausta sisse kaduma. Okei. Okay. Ja üks level, mida ma mängisin, kus oli lumine kaart, mingi suurem avatud natukene, siis seal oli juba natukene lihtsam aru saada. Aga kas seal, kus räägid sellest, et on nagu kesine, siis kas see võiks tuleneda sellest klassikalisest Call of Duty versus Battlefield vastasseisus, kus siis tegelikult siis Battlefield lükkas nüüd oma peetad ju oktoobrisse. Mm-hmm. Ja et Battlefield pidi väidetavalt väga, väga kehvas seisus mänguna olema. Jumal seda teab. Kõik nagu kiirustavad nii jõhkralt. Ma arvan, et see on osaliselt sellest ka, et kõik on lihtsalt nii väsinud sellest seerist. Mõlemas seerest siis. Mõlemas seerest, jah. Mm-hmm. Noh, et nagu ostad, kindlasti on paljud need, kes ostad lihtsalt inertsist, nagu samamoodi nagu sa ostad FIFA igast uuesti, et uus FIFA, aga tegelikult nagu mitte midagi muud. Messil on see aasta 93 punkti. Ja teine särk ka selles. Nüüd on, jah. Mm-hmm. Just raamats, et oli vigastatud, siis ta pidi mingi mängu vahele jätma. Vahesakene. Call of Duty Vanguardi ma arvan, et ma jätan ka vahele. Kui just midagi väga erilist juhtu, aga kui ma peaksin seda mängima, siis ma tõenäoliselt teen selle üksikosa läbi ja siis mingi paar matchi multiplayerit ja siis läheb riiulisse. Ma üritasin Black Ops Cold Wariga ka niimoodi, et aega ajalt tuli tunne peale, et noh, kõrret, äkki mängiks natukene ja siis teed nagu need paar matchi ära ja oled nagu õnnetu. Ja isegi siis, kui sa võidad, sa oled ikka nagu siuke kõrdi lüüa saanud tunne. Et siis sa oled nagu ise endale pettumust valmistanud. Jah, ja, et nagu see ei ole hea tunne, selle mängimine ei ole hea, see ei ole rahuldav. Ja siis lihtsalt nagu installid või uninstallid uuesti ära. See nädal vahetus oli ka Age of Empires 4, nii-öelda avatud beta siis, kus siis prooviti nii-öelda serveritel anda kuuma. Ja nüüd ma vist ilmselt tohin siis rääkida, et ma mängisin seda, noh, ma olen enne ka rääkinud, et ma mängisin seda kinnis betat ja ma ise see nädal vahetus ei jõudnud seda avatud betat mängida, aga ma soovitasin seda väga paljudele inimestele ja kõik, kes seda mängisid, jäid räigelt rahule. Et nüüd Age of Empires 4 vist oli oktoobri lõpp. Kohe vaatame. Äkki oli 28 oktoober. Okay, of Empires release date on meil 28 oktoober. Ei pandki mööda. Et ma tahaks loota, et see on see mäng, mis toob reaalaja strateegia mängud tagasi e-spordi ja võistlus nii-öelda areenidele siis. Ok. Ma on saanud uus. See ei ole lihtsalt minu sanr. Jah, sest sa oled konsoolimängija. Ma olen, ma ei mäleta, millal see oli, millal Civilization 6 Epic Gamesis tasuta jagati. No see ei ole reaalaja strateegia mäng. No sinna peaaegu, no, kompa piire. Okei, okay. Ja siis mõtlesin, no, et kret, võiks proovida, siis ma installisin selle. Ma pole seda siia maani kordagi tööle. Aga see on täiesti teine mäng jälle. Et minu mõelest, nagu, kui sa mõtled nagu e-spordi kontekstis või võistluste kontekstis, siis reaalaja strateegia mängud on ütleme niimoodi, mitte kogenenud vaatajale tunduvalt kiiremini aru saadav.
Eks siis, et kui sa võtadki näiteks alla mingi CSGO teema või mingi siuksed või mingi lolli või dota, millest ma ei saa siiani mitte midagi aru, siis nagu Age of Empires on nii loogiline. Kes sa CSGO-st aru, sa lähed lihtsalt, lased teise maha? Ei, sa paned pommi ka vahepeal. Sa ei pea parema, kui sa lased kõik maha. No jah, okei, okay. Sellemast, kui sa niimoodi võtad, aga ta on kuidagi nagu, ta on jälgitavam ja ta on meelelahutuslikum minu mõelest. Mm. Sest et CSGO ikkagi nagu e-spordi kontekstis on nagu kõrge tasema CSGO mäng e-spordis on ikka väga tiipna. Millised taktikad seal tehakse, kes, kus, mida, et nagu kui sa oled saalis, kus on 8000 inimest, kes nagu teavad seda mängu läbi ja lõhki, sa oled sina ja siis nemad elavad kindlasti hoopis teistele momentele ta kaasa, kui see, millele sina elad kaasa. No, jah. See on mingi e-spordi mängude teema, et nad näevad nii igavad välja. Sellel on, see on raske kaasa elada. Okay. Kõik on nii kuridi hall ja masendav. Aha. Ja League of Legends näeb lihtsalt kole välja. Sellega mul on nõus. Totat kannatab vaadata. Mängisin sellist asja ka edasi nagu Deathloop eelmisel nädalal natukene põguselt mainisin seda, aga ma olin siis mänginud mingi tunnikese paar ja see oli nagu selline, ei olnud, vabandust 45 minutit see oli selline pool tutorialit nii öelda ja nüüd ma olen nagu sellesse põhiossa jõudnud sellesse liha ja kartulid seksiooni ja tuus on Et on selline, kui palju sa tead sellest mängust? Ma vaatasin treilereid ja olen praegu lugenud kanaalis arvustusi. Okei, okay. Kas see tundub midagi sellist, mida sa tahaksid mängida? Mulle meeldib väga selle mängu visuaalne stiil, et juba ainuksi tegelikult sellepärast ma tahaks seda proovida. Jah, eelmisel ajal mainis ka, stiil on hästi tuus, kandub edasi siis ka selles kirjutamisstiilis. Ta on hästi selline humoorikas, noh, muidugi see humor on subjektiivne, aga mulle nagu väga meeldib, need tegelased on sellised sarmikad. See mängitavus on selline tsükliline, ehk siis sul on 4 levelit, sul on päevas kolm aega, ehk siis hommik, keskpäev ja õhtu, kui sa saad neid avastada, aga sa ei saa kõiki avastada, saad nagu valida iga selle päeva aja peal, et millist sa vaatama lähed neist neljast. Ja siis vastavalt sellele, mis sa valid, niis saad kas kohe neid oma sihtmärke jahtima hakata või siis lihtsalt levelit avastada ja mingeid spetsiifilisi juhtnööre ja juhtlõngasid otsida, et siis aja, kuidas mõtla, mitte aja kulgu muuta, aga lihtsalt nagu sündmuste kulgu muuta. Mm-hmm. Eks siis näiteks kaks tüüpi on eraldi levelites, aga kui sa ühes levelis ühe tüübi nagu missiooni nurjad, ehk siis nagu tal on hommikul on võimalik seda nurjata, õhtul on ta lihtsalt temaga kaklus, on ju. Tavaliselt on see, et kakled ja siis sa saad selle info, et hommikul pead nagu minema sinna. Aga kui sa hommikul nagu selle plaani nurjad, siis see tüüp õhtul enda levelis ei ole, läheb teise tüübi levelisse, siis nad on nagu mõlemad ühes kohas ja sinu eesmärk on siis teha nii, et kõik vaenlased 8 tükki oleksid ühe sellise tsükli jooksul võimalikult koos, et sa saaksid nad kõik korraga maha võtta. Okay. Mitte nagu, noh, et ma ei tea, mitte ühe plahvatusega, aga erinevates levelites, nagu, et ühe päeva jooksul siis. Okay. Ja see on siuke tuus on nagu jahtida neid juhtlõngasid igavaks, või noh, mitte igavaks, aga natukene nagu takistab seda elevust see, et kui sul midagi pekk läheb, siis sa pead seda uuesti tegema. Ja mõned pisikased sellised kasutajaliidese probleemid on ka, et sa lappad seda levelit läbi ja otsid mingeid kõretima dokumente, mingid faile, aga neid on nagu natukene raske hoomata vahel ja siis ma ei tea, võibolla nagu võid niimoodi nagu mitte avastada neid ja siis pead ikkagi uuesti tagasi tulema. Kas see ma ei ole väga süvenenud sellesse mängu, aga kas kui sa nüüd nagu mõtled selle peale, et kus maalt jookseb see piir,
mis on niisugune uus ja põnev lahendus versus siis mis on nagu tehislikult mõeldud välja mingisugune kontseptsioon, millega tegelikult varjatakse, et see mäng on lühikene ja seal on vähe erinevat sisu. Mm-hmm. See on, noh, kui sul nagu see kontseptsioon on juba selline, ma ei tea, siin on raske mingid levelid lisada ja mingid muid sellised asju, et see ongi selline case, kus et see kas töötab sinu jaoks mitte. Okei. Okay. Aga seal ei jää kordagi sellest tunnet, et see on nagu see kogu see taust on mõeldud sinna sellepärast, et me umbes tahtsime teha lühemat mängu ja siis me teeme selle tahtlikult pikemaks, siis müüme 60 euriga. Mm-mm. Minu jaoks see ei ole nagu nii lühike, vaatame korra How Long to Beatist, sest seal on ikkagi piisavalt palju läbi jooksimist, et mõned asjad jää korduvad, aga samas nagu see mängitavus ise on piisavalt lõbus, et okay. See tulistamise värk ja see hiilimise värk, et sul on nagu piisavalt varieeruvus, sa ei pea ju kunagi neid leveleid täpselt samamoodi läbi jooksma, kui sa ei taha. Mm-hmm. Muidugi, kui sa oled avastanud selle nii-öelda selle hitmaniliku otse tee, et oh, et nüüd ma lähen, võtan selle minna maha, hüppan siit, hüppan sealt, on ju. Aga How Long to Beat ütleb 14 tundi on põhilugu. Okay. Et tegelikult on, kui seal tegemist on. No ma olen näiteks ise mingisugune mõistatusmängude puhul enda kas küsinud, et kas see, et kus maalt jookseb nagu see piir, et mis on nagu nii keeruline või siis on lihtsalt nagu väga hästi lahendatud mõistatus. Mm-hmm. Et kuidas sa nagu, kas nagu mängu arendaja on panustanud selles, et sinu aeg on väärtuslik, kas ta on teinud sulle nagu põnevad mõistatused või lihtsalt nagu nii keerulised, et noh, et see oleks umbes ala ilma internetit ja selle peale tulnud küldse. Mm-hmm. Siin ma ei ole veel pidanud kordagi interneti abi kasutama. See ongi lihtsalt see, et kui sul nagu läheb hästi kehvasti, sa ei leia midagi üles, nagu just neid, nagu neid mm-hmm. dokumente siis võib-olla tõesti, aga ma olen olnud piisavalt intrigeeritud ja innukas, et tähelepanelik olla. Siis on hästi. Mm. Et üldiselt soovitan. Kuigi jah, kui sa oled nagu Arkane'i mänge mänginud, siis vaatad korra seda kasutajaliidest, vaatad, aah, okei, okay, see on see. See stuudio. Võt, tundub, et need olid mängud. Ja. Liigume siis edasi. Enne veel, kui me uudiste juurde liigume, siis tuletame meelde, et YouTube'is on meil selline kena, tore nupuke nagu Join. Sellele vajutades saate toetada meid ja meie tegemisi ja juurdepääsu lisamaterjalile mustale saatele. Sellele nupul on vajutanud Kadri, Mihkel, Heiki, Jutlustaja, X ja Rasmus. Aitäh teile! Ning tänu sõnad ka Henri, kes jätkuvalt meie podcastile sisukordi loob. Level1.ee, sealt võite leida Leho artikli autovaba päeva puhul, kus ta mängis rallimänge. Ja muidugi leiate sealt mängude artikli, sellest me räägime kohe varsti lähemalt. youtube.com/level1, kõik ilusad, head, vanad videod, mängude reklaam. Ja panin selle sinna. Ja podcast alati. Ning mängud, mis kahe podcaste vahel ilmuvad, 24. septembril jõuavad meie nii Death Stranding Director's Cut PlayStation 5 peale. Lost Judgment PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One, Xbox Series XS peale ning Dragon Ball Z Kakarot Switchile. See on siis 24. september. Praegu mõtlen... No... Vahetele. Räägime järgmine saada, ma ei viitsi. Lihtsalt ma olen Death Strandingut ka mängid. 28. september New World PC peale In Sound Mind PC, PlayStation 5, Xbox Series XS ja Lemniscate PC, PlayStationid, Xboxid. 29. september on Insurgency Sandstorm PlayStation 4 ja Xbox One, DAP PC ja A Juggler's Tale kõik platformid. Ja 30. september Rogue Lords PC peale, Industria PC peale, eFootball PC, PlayStationid, Xboxid, Bonfire Peaks PC, PlayStationid ja Switch, Aeon Drive PC, PlayStationid ja Xboxid ja Switch, Astria Ascending PC, PlayStationid, Xboxid ja Switch, ehk siis kõik platformid, ja Hot Wheels Unleashed
taaskord täpselt samad platvormid, mida ma just enne nimetasin, ehk siis kõik 30. september e-football on vist PES, täpselt PES. Kus üles PES-i puhul on vabandust e-footballi puhul on see, et ta tuleb ju nüüd mõne aja pärast mobiilide peale ka välja ja siis sa saad teda hakata koos mängima konsooli ja PC ja mobiilide peal. Ma ei pannud seda uudistesse, ma isegi ei süvenenud selle sisusse, ma tean lihtsalt, et oli mingi case, et mingit lisapakki sai juba osta. Jah, sest see mäng on ise on imrahata. Jah. Sellepärast sa ju pead ju kuidagi sisu hakkama sinna saama. Aga ja see oli mingi kef sisu vist. No semmoodi praegu sisuga Konami ja ma arvan, et igasugused alaliidud kui nagu e-spordi kogukonnad on väga ära ootaval seisukohal, sest vaata ju PES-is või nagu vabandust e-footballis on Eesti jalgpallikoondis nüüd 2 aastat kindlasti veel sees ja, ja siis sellega seoses korraldatakse neid e-footballi Euroopa meistrivõistlusi. Oota meid FIFA's elama? Ei. Ah, pask mäng. Kiss on temal, kui piinlik. EA nagu, võtke kokku ennast. EA, kas sa ei tea, kes ma olen? Mees, kas sa tead, kes ma olen? Lähed sinna EA peakontori ukse taha, kas sa ei tea, kes ma olen? Mul on eestan Skype'i tead või? Seda ei ole enam. Skype, mis on teised leiutised? Kalvi Kalle, poismeeste pidu. Põlevkivi. Rannamaja. Rannamaja. Ekre. Mis veel? Norma tehas. Eurovisioon 2000 võit. Klaverid. Kõlarid. Tereku burger. Räägu kes. Oi, blin. Oi, eestlane ole ikka nii tore. Jah. See on see, kui sa hakkad nagu mõtlema, et nagu, mis teeb sinust eestla, siis sa räägu pesa, siis nagu jooks, siis on midagi valesti. Oi, blin. Jah. Igatahes liigume uudiste juurde. Kõige suurem uudis ootab meid ees sel laupäeval 25. septembril Ülemiste Apollo kinos kell 21:00. Jah. Jah. Mängutöö on tagasi. Wow! Aha! Kui keegi küsib, miks mul hääl ära on ja miks ma nii väsind olen, siis ma korraldan seda. Oled rääkinud inimestega hästi palju. Ma olen täna päev otsa rääkinud ja mingi koosolekule jooksnud. Mm-hmm. Aga räägi meile ka. Mängutöö tuleb siis nüüd viimases suurest mängutööst on 3 aastat möödas. Ja tuleb uues asukohas Ülemiste kinos, Apollo kinos. Mis tegelikuses, mis minule meeldib öelda, on see, et kui sa seal juba kinos enne käinud ja oles, ma ainuks sellepärast soovita mängu tööle tulla, sest see kino on tegelikult väga lahe. Mm-hmm. Ja see kino avati just vahetult enne korona algus siis selles mõttes, et see vist mingi 4 kuud oli vist vahet, kui see kino suits nagu avatud olla. Tea. 2019 lõppi igal juhul avati Ülemiste kino. Ma tean, ma olen käinud seal vanamehe multika isikal. Okei. Okay. Igal juhul kino on hästi lahe, koht on hästi lahe, sisu tuleb see kord palju. Meil on, mõtlen, et kui Saku Suurallis on olnud sellised suured e-spordi turniirid, kus on produksioonile päris palju raha alla pandud, siis mina ütlen, et Red Bull Flicki finaal 25. septembril mängutööl on kõige parem mitte Saku Suurallis toimunud e-spordi võistlus. Mm. No selles mõttes, et Saku Suurallis on alati olnud, okei, okay, mitte alati, nii palju kui mina olen käinud teatud üritustel, siis nad on ju tõmmanud selle nii-öelda selle eesmise osalist nagu sellise juppi, et see ei ole nagu ületamatu. Ei, just nagu mõtlen selles mõttes, et kuidas sul on nagu lavaproduksioon ja kõik siuksed asjad, et kuidas sa nagu seda e-spordi turniiri seal koha peal kannad üle. Minu mõttes seda esimest korda, vähemalt mina Baltiku, mis nägin esimest korda siukest asja Gameonil, mis siis oli äkki 2016 Leedus Samsung Areenal või Siemens Areenal või mis kuradi areen seal on, et siis igal juhul nemad nagu rakendasid seda, et nad õmmasid nagu selle saali pooleks. Mhm. Ja siis seda nagu rakendas kõik teised ka, sest tegelikult sa väga sellise üles ehitusega kohas teistmoodi sellest üritust teha saagi. Aga meil mängutööl on 6 saali,
kus on erinevat tegevust. Ja mis seal toimub? Red Bull Flicki finaalist ma juba rääkisin, siis meil on WIFA 22 Eesti esmaesitlus. WIFA 22 tuleb ametlikult oktoobri alguses välja. Meil on seal koha peal kaks Eesti e-jalgpalli koondislast, kes siis teevad esimese sellise demomängu WIFA 22-ga enne siis selle turniiri algust. Hendri Viljam Einola ja Karl Robert Mägimets, kui ma nüüd eksi, oli tema nimi, vist oli. Siis Karlil on, ta võtab samal päeval kipsi oma käe pealt ja siis ta ütles, et, nagu, et ta tahab, et temaga hell seal oldakse. Ma ütlesin, et noh, et vaatame. Aga sa mängid PlayStation 5 peal, vaata. Kui sa jätad nagu need, kõik need DualSense need triggerid sisse, ja. Siis nad hakkad võitlema sinuga, murrad käe uuesti ära. Ja siis nagu mingi, jes, käisin mängutööl korras vaata tagasi kohe ja mosse. Ühesõnaga WIFA 22, WIFA 22 kommenteerib meil kaks Comedy Estonia poissi. Üks neist oli Sander Õigus. Mm-hmm. Siis lisaks sellele meil on loengusaal, mille programm nüüd peaks tulema avalikuks podcasti avaldamise päevale. Mm-hmm. Seal on päris põnevaid asju, räägitakse sellest. Saad juba mingi kõrvalpostitusest lugeda. Siis Mortal Kombat 9 turniir PlayStation 3 peale, eks siis ütlen üks mängutööl kõige enim mängitud mäng. Hästi palju küsivad, miks Mortal Kombat 9, siis ma vastan, et ma tahtsin. Plus rahvast tahtsid ka? Jah, tegelikult jah. See ei olnud minu kätt mängus, et tegime selle hääletuse. See oli tõesti päriselt öeldi. Parid valikusse Mortal Kombat 9. Mis need on? Kredi Big Rigs Racing, Atari peal see IT mäng, kõik need halvad mängud sinna kõrvale. Ja. Siis sulle jää muud ülelist. Jah. Sellese nimi on demokraatia. Ja nagu valimised Venemal. Ja siis, mis meil siis seal veel on? Siis meil on seal streamerite saal. Loengusaalis veel toimub Dungeons and Dragons demomäng, mille üle ma ise olen väga elevil. Mm-hmm. Eks siis, kus teiste seas Kristjan Lüüs ja Märt Koik tulevad ja Märt Koik kaotab oma D&D süütuse ja Kristjan Lüüs näitab, et tema on kogenud. Vend. Ei ole esimene rodeo. Ja siis koridori alades meil on algorusel tuleb üks mängutöö kontekstis seni enne nägematu Just Dance ala, kus on 2x4 meetrit LED ekraani, mille ees saab vaadata, kas Eesti mees siis on tantsulõvi. Mm-hmm. Siis seal on teatud hetkel ööst on kõik Eesti mehed tantsulõvid. Vähemalt nende jaoks. Mm-hmm. See teevad seda kõrdi shufflit. Jah. Siis seal on hästi eksklusiivset arvutite näitus, kuhu siis tuleb umbes kuni 10 käsitsi väga pikka aega ehitatud arvutid. Siis seal on Eesti klaviatuuri entusiastide väljapanek, kus siis tuuakse siukseid käsitsi kokku pandud klaviatuure koha peale. Velja ütles, et ta vist paneb ise ka koha peale ühe klaviatuuri kokku. Eks siis saad näha, mida tähendab ise klaviatuuri ehitamine. Siis seal on poed, nagu ikka, Laegas Geek Shop, veel asju. Lubati tuua ka eestikeelse tulme raamatuid müüki. Mm-hmm. Siis üleval korrusel meil on Black Box, kus siis toimub Call of Duty Warzone turniir kaheliikmelistele võistkondadele seal koha peal. Siis seal on WRC 10 võistlus, siis seal on Trackmania võistlus, mis täna nüüd podcasti salvestamise päeval kulutasime välja, et loengusaali partneriks meil on Optimist Digital, siuke digitaalagentuur ja siis nemad teevad ka seda Trackmania võistlust. Siis meil on seal DJ-ala, kus siis tulevad Eesti trummi ja bassi DJ-id mängima. Teiste seas Planeet. Mm-hmm. Mul on millegi pärast Eesti muusika auhindade kala enda kategooria võitja. Trummi ja bassi kategooria siis või? No, elektroonilise muusika kategooria. Okay. Mis nagu mõtlesin, kas meil Eestis on tõsi trummi ja bassi kategooria? No elektrooniline muusika. Okay. Okay. Eestlase jaoks sama sub kõik. No jah. Ja. Kui ei ole veel orum, et sa klassikalised lood, siis see on mingi vaiba kloppimine. Mm-hmm. See kogu see tiitsid ala meil toimub koostusürituse sarjaga Labyrinth. Nende poolt ka tuleb välja sinna hunnik arkaade, täpsemini 12 arkaadimasinat, mis on siis sellest Lasnamäe
Lasnamäe arkaadikeldrist, kus siis on, kas oli vist Eesti suurim eraomanduses olev mm-hmm. arkaadikogu, kus on siis hästi oluliseks tingimiseks on see, et need arkaadid on kõik Eestist pärit, eks siis, et need ei ole nagu kuskilt ala Soomest sisse toodud arkaadid. Kõik neid saab seal katsuda, pannakse tuleks sööks peale see mängurežiim, mis ei eelda mündi sisse panekud. Siis sealt edasi ma nüüd peas vaata, kuna ma täna just saatsin selle plaani trükki, siis ma nagu peas vaata kõnnin seal mõelda seda ruumi plaani. Sa käid juba koridorides. Ja siis seal on, seal meil on Eesti 8 mängu tulevad välja, nii Tartus, Tallinnas kui Pärnust. Siis seal on Samsungi, Euronics ja Samsungi koostöös tehtud 4K120 hertsi telekate sükke välja panek, kus sa saad siis tunda seda, mille jaoks Xbox Series X, milleks ta võimeline on mm-hmm. see mängumasin siis. Siis seal on arvutimuusium, Level Up, videomängumuusium, JBL-i kõrvaklappe asju saab katsuda ja pidu. See on kõige olulisem. Ja ma lihtsalt puristasin ette praegu. Sa võid nüüd natuke ise ka kommenteerida midagi kogu selle programmi osas, mis kokku pandud on. Kõlab hästi. Aha. Ega siin midagi enamalt olegi just öelda. Ma arvan, et see programm peaks ennast ise maha müüma. Ma tahaks loota, jah. Mm-hmm. Olulist infot veel nii palju, et vanuse piirangu teeme natuke alla, 16 pluss on. Koha peal saab kiirteste teha hinnaga 6 euri tükk. Ja piletid kuni sama päevani on meil 12 eurot ja siis samal päeval on 15 eurot. Mm-hmm. Ja sisse siis negatiivse testiga, vaktsiinipassiga või siis mis iganes see tõend on, et sa oled läbi põdenud? Läbipõdemist või siis antigeenitest ka, mida saab konfiidast teha. Ja hästi palju küsimusi on meil see, et kus parkimisega lood on. Parkimismaja on avatud. Saad oma auto sinna panna. Kõrred, see on kõige parem uudis kogu selle pika nimekirja juures. Jah, ja veel kõige olulisem on see, et kui te parkite teisele korrusele parkimismajas, siis saate otse kinno kõndida. Nagu bypassid mitu astet sealt. No trepi aste kindlasti. Kohe kinno otse, ja. Otse saali. Mm-hmm. Aga et nagu programm on sellel aastal kindlasti natukene teissugune kui varasemalt mängutöö puhul ollakse harjutud just nagu sellise muusika ja meelelahutuse ja sellise asja poole pealt ja mängutöö eri õlled tulevad mm-hmm. ka. No võt, sellest oleks pead alustama. Ma jätan paremad osad lõppu ikka. Oota, ütle uuesti seda. Mängutöö eri õlled tulevad ka. Aitäh. Palun. Eks siis laupäeval 25. september ülemiste Apollo kino kell 21.00. Ja. Näeme seal. Aga sellega ei lõppe saade. Kahjuks ei näeme veel sel nädala vahetusel sellist asja nagu Nintendo Switch OLED versioon, mis on siis Nintendo Switch OLED ekraaniga, mis on natukene suurem kui tavalise Switch ekraan. Või noh, kui Switch ekraan praegu, eks see nii lihtsalt vahetab selle versiooni välja lõpuks. Euronics pani eeltellimused üles, nüüd on võimalik teada saada, palju see maksma hakkab 419 eurot 99 senti. Palju see ekraan suurem on siis originaalist? 7-tolline. Ekraan oli vist nagu originaalist oli 6, midagi. Või? Midagi vist, jah. 6,3 äkki. Mul on ka siuke 6,3. Screen size. Ja ta ütleb 6,2 isegi. Okei, okay, siis põhimõtteliselt tähendab siukest 1,5 sentimeetrit diagonaali rohkem. Mm-hmm. See on tegelikult, kui sa peost hoiad ikka tunduvalt suurem. Jah. Yeah. See ei ole nagu mingi... no... Öeldakse, et paljud asjad on suuremad, kui sa neid peosõjad. Aha, okei. Okay. Aga selles mõttes, et mina, kes olen siiani suutnud nagu switchi hankimisega viivitada, siis see OLED ja argument, kontrassem pilt, mustad on mustemad, päikse käes parem kasutada, see kuidagi nagu... Ütleme niimoodi, et kui sa veel ei ole Nintendo Switchi omal hankinud, siis see võiks kõik olla see. No selles mõttes, et kui siin see OLED screen ei huvita, siis tava, või noh, eelmine versioon nüüdseks vist, mis on mingi 370 eurot sõike.
kontrollime üle enne kui me lahkume. Aga miks mitte osta endale siis juba uuem ja parem versioon? Täpselt. Kui sa nii kui nii ostad. Teenib sind võibolla kauem ja paremini. Oled minu mõttes võtab vist akut ka vähem. No lootma peab. Nii. Kas me leiame siit midagi? 339,99 lausa. Okei. Okay. See on ju täitsa... See on juba täitsa sääst võrrelda sooledega. Täitsa ostetav hind. Ja. Ehk siis valikuid on. Valikuid on palju. Rääkides Nintendos, siis mingi aeg tagasi siin eelmise nädala jooksul lekkis interneti selline pisike koodnumber HAK 043 vist on see. Mis on sellest kuskilt patenditaatlusest või mingist säärasest välja pudenenud numbrike. Ja see annab paljudele alust arvata, et Nintendo on valmis tooma Switchi peale uut seda online library, praegu on seal see Nintendo Entertainment System oma, Super Nintendo ehk siis NES ja SNES on seal praegu ja siis nendega lasti välja ka siis need juhtmevabad puldid ja nii-öelda see HAK 042 oli siis see SNESi puldi kood ja kui nüüd on nagu 43, siis arvatakse, et oi äkki see on siis Nintendo 64 versioon. Ehk siis eeldatakse, et Switchi peale tuleb kollektsioon Nintendo 64 mänge, mis oleksid siis selles kordi online selles tasu all. Kõlab hästi tegelikult. Kas ja mis see võib selguda tegelikult juba podcasti ilmumise päeval? Võibolla õhtul vist oli, sest Nintendo kulutas välja uue direkti, siuke 40 minutit infot selle aastal ilmavate mängude kohta veel. Nii et jääme kuuldele. Ja rääkides selle aastal ilmavatest mängudest, siis Battlefield 2042 lükkus edasi, küll aga mitte uud aastasse, algselt pidi ilmuma ta 22. oktoobril, nüüd ta ilmub 19. novembril. Ja seda vist, ma ei tea, ma ei ole nüüd viimast paari päeva jälginud, kas ametlikult lükkus ka beta edasi. Jaa. Muidu beta pidigi sellel samal nädalavahetusel olema, mis nüüd tuleb algselt. Jah, siis oota, ma ütlesin kohe nüüd. Just beta vist oli see, et millalgi oktoobris. Nad ei ole täpselt kuupäeva andnud. Minu mõelest nad ei ole täpselt kuupäeva andnud. Kui ma ei eksi. Nii, uudis. Väike googeldamispaus. Mis me paneme siia? Paneme siia näiteks sellise. Siis GameSpot on kirjutanud tund aega tagasi, et Battlefield 2042 beta codes are already going out despite no announcement from DICE. Seega ju siis ei ole kuupäevi veel. Okei. Aga jah. Preorderiga need, kes tellised neindalele, on Amazonist näiteks välja läinud. No see ju tähendab, et seda mängida saad. No seda kindlasti, jah. Saad teha mingid preloadid ja unloadid ja moodloadid ära. Näkku ja kõhtu. Igale poole. Aga mitte sinna, kuhu peab. Siin vahepeal juhtus selline asi, et USA valitsus on täpsema luubi alla võtnud Blizzardi ja Bobby Kotikule on ka mingid asjad edastatud. Ma pean selle täpsel sõna selgeks tegema endale. Igades Blizzardil ei lähe üldse hästi. Kohtu kutse on saanud Bobby Kotik, võt täpselt. Põhimõtteliselt siis aru andma, miks ettevõttes isesed nii metsas olid ja... Jah, mis seal toimub. Aga that's about it. See on olnud nii väsitav, et ei viitsi nagu isegi keskenduda sellele. Seda on nii palju ja selles mõttes, et nagu mul on kahju, nagu, sest Blizzard oli ju pikalt nagu
nii puutumatu resumeega ettevõtte. Golden boy. Jah, et nagu Blizzardi mänge sa ikka ostad ja sellepärast need on Blizzardi mängud ja nüüd, kus järjest nagu tüübid ütlevad, et aga millegi see Diablo 2 remake tuleb nüüd kohe välja vaata. Yeah. Et nagu enam nagu keegi ei tahagi rääkida sellest, sest see on, see tuleb välja täna podcast ilmumise päeval. Mm-hmm. 23. september on Diablo 2. Võt siis. Mm-hmm. Jep. Kuidagi kogu need Blizzardi kehpad siseasjad parjutavad, ma arvan, ära selle mängu launchi. Mm-hmm. Ja kui ei oleks nagu seda uhtis, siis poleks mõeld selle mängu peale. Täpselt. Aga... ei tea, mis sellest saab. Siin vahepeal oli mingi selline uudis ka, et need arendajad, et, no, et igaüks käitub enda südametunnistuse järgi, et kas te ostate või mitte. Või no, osad tegijad, ühesõnaga. Okei. Okay. No, raha probleemi Blizzardis selles mõttes ei ole kindlasti, et nagu... Jah. Aga et ostki ikka, siis neil on rohkem raha advokaatide jaoks. Mm-hmm. Kes aitavad lükata tolmu vaiba alla. Tolmu vaiba alla. Võib olla ka midagi muud. Vaiballa ei ole veel üritatud lükata seda, et võibolla hakkab järgmist Star Warsi mängu tegema Quantic Dream. See stuudio on siis tuttav meile selliste mängude poolest nagu Heavy Rain ja Beyond Two Souls, Detroit Become Human, Fahrenheit. Ja ma mõtlen, kuidas see nagu, kuidas Star Wars sobituks nende mängude konteksti. Siin käisid mingid sellised, noh, et kuna see on kõlaka tasandil praegu, siis mingid asjad levisid veel, et räägiti, et see on rohkem selline traditsiooniline action adventure ja võibolla isegi mingi siukse avatuma kaardiga. Ehk siis Quantic okay. Dream teeks midagi, mis ei ole neile nii väga omane. Just nagu mõtlen, et nagu kõikidest nendest mänguettevõttest, kes meil olemas on, panna Quantic Dream tegelema nii suure frantsiisiga nagu on Star Wars. Mm-hmm. Kõdagi ma ei tea, noh. Ju siis Disney lihtsalt tüdines ära, kõik need asjad on niisugused igavad olnud. Tehke midagi lõbused, pohvi. Mis anname prantslastele? Anname Ubisoftile, anname Quantic Dreamile. Äkki nemad oskavad midagi teha. Mm-hmm. Midagi teistsugust, midagi huvitavat. Ja see mõttes, et nagu, no, hea, et nad Ubisoftile ei annud. See mõttes, et seal oleks midagi, nagu, no me teame, mis seal tulnud oleks. Ei, Ubisoftil on ju. On kas ja, tulles, jah. Ja. Ubisoft oli esimene, kellele nad andsid. Massive Games teeb ka mingit asja. Massive Games on see Divisioni arendaja. Okei, okay, okei. Okay. Eks siis see ei ole nagu nii-öelda. No ikkagi Ubisoft, jah. Yeah. Lõppkokkus Ubisoft. Aga, no, aga jah, on haaratud. Nii et, võt, siuksed asjad. Lüksame seda lehma nii palju kui saame. Kuniks veel võimalik. Mm-hmm. Aga selles mõttes on muidugi tore, et antakse võimalus erinevatele stuuditele. Muidu see EA plaan hakkas küll veid siuke nutusemaks muutuma. Jah, EA ongi selles mõttes, et nad on nagu Hiina rahva vabarik, vaata, nad on mingi 90. aastast nagu väga teadlikult nagu mingisugused asja omal kokku krahmanud ja mingid õigused ära kinnitanud endale selle jaoks, et nad ei tegutse 5 aasta plaanikus, nad tegutsevad 20 aasta plaanikus. Just kogu selle ralli frantsiiside endale krabamisega ja kogu see automängude sandri teema ja kuidas nüüd neil läbi Codemaster siis on siis Slightly Mad Studios ja siis Need for Speed ja et kas meil üldse jääb mingisugust automängu, mis ei ole EA alt või? Karendurismo? Jah, põhimõtteliselt Forza. Ja, aga siis meil ongi ju nagu Gran Turismo, Forza ja siis kõik EA mängud. No, jätta, neil on ju Rally on, Vormel on, raudselt on, Need for Speed on, no, Burnout ja nad ei kasuta, aga põhimõtteliselt see on nende oma. Mm-hmm. Fucking Project Cars siis ühesõnaga. Yeah. See... Törtiseeria, kõik halvad Fast and Furious mängud. Tegelikult neid saab nii kuskile mõjal kanda, aga ma ei tea, vist ei ole tõesti midagi. Mingid indikad on ainsad, mis nagu pääsevad sellest. No indikad nagu ala
Assetto Corsa ja Air Factor ja mm-hmm. mingid sellised nagu, mis on The Crew. ei ole, ei, ei oma. Ei jätka sellega. Mm-hmm. Oota. Kes selle tegi? Ai, never mind, see on EA. Kas sa vaatasid seda mingit, mis sa vaatasid praegu? Ja ma lihtsalt panin automängud. Creed on ka põhimõtteliselt ju sellel Codemastersel. Jah, jah, Creed on ka nende oma. Rip, Ripperino. Siis mängime ainult kuradi Asphalt Legendsit. See ei ole EA oma. See on mingi mobiilikas. Jah, ma tean seda. Võt. Electronic Artsil ei kuulu ka näiteks God of War. See on Sony oma. Ja siis tuleval aastal ilmuv God of War Ragnarok jääb viimaseks God of Wariks, mis ammutab inspiratsiooni Skandinaavia mütoloogiast. Sellepärast, et arendajad ütlesid, et nad viitsi. Sest see, kui teha triloogia, nagu hästi paljud frantsiisid nagu võtavad kohe endale kavaks, siis see tegemine lihtsalt veniks ja see oleks nõme nende arvates. Ma arvan, et sul tekib pigem see teema, et nad on kuskil palmi alla arendavad ja siis sul on mängus, mis on siuke hästi depressiivne, mingi lumi ja külm ja see on mm-hmm. lihtsalt viitsi vaata, nad tahaks palmi all edasi olla. Mm. Selles mõttes on see muidugi tark samm, sest ma ka ei viitsiks nagu mingit oodata aastaid ja aastaid, et saada teada, kuidas lugu lõpeb. Aga siuke kolmesed pundid on nagu toredad minu mõelest. Noh, mina jah, okei, okay, läheb aastaid aega. Aga nagu vahelduse mõttes on ikkagi hea. Plus, kui vaadata seda trailerit, siis hästi palju vaadata, et noh, see on ikka nagu siuke järg, et kõik on põhimõtteliselt sama. Okei, okay. Siis küll jah. Jah. Et nagu kolmanda osa puhul sa peaksid midagi väga drastiliselt muutma, ma arvan. Lumi sulab ära, jah. Et kui nad Kreeka mütoloogiat tegid, siis seal kuidagi see variatsioon oli tunduvalt suurem. Need asukohad ja need sündmused, et vähemalt treilerite järgi see Ragnarök nagu nii palju ei muuda. See vist on ka see teema, et nagu Kreeka mütoloogia on nii palju suurem juba oma olemuselt, mm. et seda Skandinaavia mütoloogiat seda vist ei ole nagu nii palju nagu talletatud sul on, räägitud. Sul on Odin, sul on Thor ja siis need ülejäänud. Yeah. Ja siis sa pead mõtlema, fuck, no võtame sealt ülejäänud ja seas siis juurde. Jah. Ja siis sa pead nende ülejäänutega tegema esimese mängu sellepärast, et sa Thori ja Odini tahad jätta teise mängu jaoks. Sa ei saa neid kohe mängu panna. Ja selles mõttes jah, võibolla tõesti see Norja Skandinaavia mütoloogia, et see ei ole nagu nii jätkusuutlik asi. Jätkusuutlikusest rääkides, kas sulle Driver meeldib? See legendaarne algus, millega keegi hakkama ei saanud. Ja. Legendaarne automängude seeria. Driver tuleb tagasi. Driver oli tuus omal mm-hmm. ajal selles mõttes. Aga Driver tuleb tagasi teleseriaalina. Mingil voogitassus platformil, mille nimi on Binge. Kas see mingi Microsofti teema? Ma ei saa päris täpselt aru, äkki see on Ubisofti enda teema. Aga igades seda platformi veel ei ole, see tuleb ka uuel aastal koos selle seriaaliga. Kas me saame veel ühe voogedastus platformi omale või? Jumal tänatud. Seda ma just soovingi jõuludeks. Ja ma sain aru, et see on nagu eraldi nagu sõike mängu põhjal tehtud asjade jaoks. Veel halvem. Ja, see on kõige kohutavam. Sest see on nii hästi läinud see niimoodi. Seal on ju nii palju asju, mida ma vaadata tahan uuesti. Mm-hmm. Aga üldiselt jah, ma ei tea. I don't know why. Driver ise nagu ta mänguseeriana oli tegelikult uus, kolmas osa natuke juba tegeles identiteedikriisiga. Kui sa nagu võtad selle mängu olemuse või milles mäng rääkis, see tegelikult nagu see on lihtsalt üks mingisugune subkultuur siuke laiemalt ja tegelikult ega see nagu mingit muud siukest spetsialiseerunud sisu kui sellist ei ole, et meile meeldis see tegelane või sealt on see lahe lause pärit või siukest on lihtsalt ju nagu mingisugune
sõidad autoga ja teed asju. Mm-hmm. Ma just googeldasin ja siis avastasin, et juba eksisteerib selline streamimisplatvorm nagu Binge Austraalias. Seega, nüüd ma olen veel rohkem segadus. Et mida austraalased teevad? Kus nemad driverit vaatavad? Miks nemad driverit vaatavad? Neile on ju Mad Max. Kas nad üldse saavad vaadata seda? Jah. Ei tea. Ühesõnaga, ma mõtlesin, et tahaks mängida seda Driver San Franciscot. Mitmest see siis? See oli 2011-12. See oli see, kus sa said, kus Tanner, legendaarne peategelane, sai teiste kehasid vallutada. Said mingit spirituaal hüppamist teha. Ja siis hüppasid teiste kehadesse, kes olid parasegu autos. Ja ei pannud matsu selle peale. Seda ma tahan teleseriaalina näha. Mm-hmm. Kus hüppad lihtsalt ringi. Jah. Kus consciousness kargab kahe autojuhi vahel. Need olid uudiselt. Mm-hmm. Võt. Aitäh, uudised. Käisin tuuni vaatamise. Ma olen natuke kade. Tuun oli hea. Ma olen vastakaid arvamusi kuulnud, aga ma arvan, et need inimesed, kes ütlevad, et see ole hea, et need pigem ei ole mõtled kuulata. On olemas õiged arvamused ja on olemas valed arvamused ja siis on olemas minu arvamused. On minu arvamus ja on valed arvamused. No see on jah, sama, lihtsalt tagurpidi. Ja kas see on see, et võtta, kui sa räägid nagu anekdoote, siis sul on õiged pidi seda võimalik rääkida ja valed pidi. Mhm. Üks on naljakas. Ei, sul on seda võimalik rääkida naljakalt ja sul on võimalik rääkida seda valesti. Vahet ei ole. Anekdoodid on nagu üldse nagu sõike libe jää. Vaatsin korra seda telekas. Oli või on see, kui mingi TV3-s mingi saatesäär, mingi killu meistrid. Mm-hmm. Ja siis see oli nagu kõige kohutavam rämps üldse. Mingit sünne Valtri käis mööda Eestit ringi, siis mingit suva jorsid lihtsalt tulid lavale ja rääksid mingit ülipaskasid anekdoote. Ja siis osad olid, noh, käid vaata mingitel simmanitel, siis osad olid silmähtuvalt täis ka. See on nagu Eesti telemaastik on leidnud üles selle, et nagu saanud aru sellest, et neil ei ole raha, et nagu midagi kvaliteetset toota. Ja siis nagu otsitaksegi mingisuguseid ideid, mille tootmiskulu oleks nagu miinimumi lähedane või jala kast õluta. Ja, mm-hmm. ja siis lihtsalt, et nagu, et minge ja nüüd tehke. Ja et seal nagu seal ei aeta enam, sa ei vaata seda sellepärast, see on see kvaliteetne, sa vaatad seda sellepärast, see on piinlik. Teeme saate, no põhimõtteliselt see on nagu Eesti otsib superstaari, aga laulmise asemel teeks midagi lihtsamat, mida kõik oskavad teha. Teeme anekdoot rääkimise ja kõik saavad põhimõtteliselt lavale, et ei ole mingit seda proovivooru ja kohtunike, kohtunikud on seal, aga ei ole kvaliteeti. Ta kunagi oli suuke mingi karaoke võistlus ka, kus lauldi karaokeet. Siis oli sukestes erinevates baarides, kus nagu karaoke baar siis on, siis on vist Eesti karaoke meister või mingi suuke asja oli kunagi. Okei, okay. See kõlab juba hästi. Ja oli suuke saate. Aga jah, selles mõttes, nagu mina, kes olen 2 aastat telesaate montaasiga tegelenud, siis see on nagu kurbam vaadata, kuidas praegu see suuke kvaliteetsem seriaali raha lähebki nende telekomide kätte või nagu nemad on need, kes nagu panustavad mingisugustesse eksklusiivseriaalidesse eestikeelsetesse, siis teles kui sellises me näemegi suksed Eesti killumeister. Mm-hmm. Varsti näed poissmeist ja pidu ka teles. Jah, ma olen nii palju sellest lugenud, et ma tean, kus ma tahan seda näha teles. 4 episoodi. Seda ei ole just kõige rohkem. Aga nüüd nad siis hakkad ju nädala kaupa tulema. Ja. Ma eeldan küll. Siis, et, K3 tuli ka nädala kaupa. Okei, aga te K3-s olete põhimõtteliselt juba oktoobri telesisu ära näinud, jah? Mm. Okei. Okay. Ja aga noh, see mõttes, nagu ma saan aru, siis noh, see on täpselt see, et nagu sa räägid sellest sellepärast, et see on piinlik. Jah. Sa aga räägid sellepärast, et see on hea. See paljastab ka nagu sellise, ma ei saa päris öelda laiskus, aga nagu sellise, pohvi teeme sellise suhtumise, et vaata, et teeks mingi saate, et nagu inimesed joovad ennast täis ja see on nagu naljakas, aga seda peaks nagu presenteerima mingi nagu päris asja, nii siis mõtled, poogen, see on mingi kohtingu saade. See on täpselt nagu rannamaja, vaata, et tead, et tegelikult rannamaja eesmärk on see, et
aga see on mingi last tutvud, äkki armavad. Kohtingu saada. Okei. Okay. Seda on vist nagu mingisugustele vanakooli programmi juhtidele nagu lihtsam maha müüa. Teeme kohtingu saada, teeme siis suva läbrakas kuskil. Jah, teed ükskõik mille siis lõpus. Jah, see on kohtingu saada. Jah. Pimp my ride, see on kohtingu saada. Jah, tõenäoliselt on kõige lihtsam müüda, jah. Ses mõttes, et mul on kahju, et Eesti telemastik on jõudnud sellesse punkti. Superstari saateid oled vaatanud? Jah, kaks eelvoor oli ainult. See oli ka suht jura. Aga nagu saad, nad on ikka saate formaatina juba, ja nagu teles käinud, mitte lihtsalt, et nagu kuskil ülemiste keskuses inimesed tulevad kokku. Kuskil seal ikka kohtunikes need telekaamerad jälgivad, ja. Värki. Aga ta ei ole ka nagu selline naljakas. Keegi käi enam seal vaata sellised inimest. Kunagi ikka läksid vaata, kärutasid Pärnusse kohal, siis olid nagu garanteeritud see, et mõni tüüp ikka tuleb sinna rääkima või laulma, katsetama laulda mingit automehaaniku laulu, mis iganest õiliste näppadega vaata, et paras ja kui just kapoti alt tulnud. Aga enam ei ole sellised asja. Jah, sest et sul on nagu see toodetud sisu on ise nagu need osalejad ära rikkunud, et see nagu osalejad saavad aru, et tegelikult nad ei peagi mitte midagi tegema, kui lihtsalt purjus olema selleks see pilti saada. Et nagu suvas laulmisoskus. Teises episoodis oli mingi tüüp, mingi TikToki vend, siis nagu lihtsalt läks sinna sellepärast, et tegi TikToks küsitlust, kas peab minema ja siis kuna ta jälgi, et on sellised sadistid, siis tahavad talle halba. Siis ta läks ja siis laulis mööda ja siis tegi mingit promo endale TikTokis põhimõtteliselt. Et selles mõttes oli eduka sai kes. Ja see oli see sama tüüp, kes kritiseeris, et teda kulutati. Ei, see oli mingi teine tüüp. Ja see oli ka TikTokis Jeesus Kristus. Ja see on nagu meeldan, et seal oli palju tal TikTok. No see siis tundub seda sorti vanusrühm, kes seal koha peal käib, kellel pigem on TikTok. Aga jah. Kuulesin... tegi seal see, kes kritiseeris seda, et miks te näitsite ainult mingit kuredi paari sekkumu sellest esitusest kõige halvemat kohta. Esiteks, ära tee halvasti. Ja siis teiseks ma kuulisin TikTokis, kus ta esitas seda nagu nii-öelda üleend osa. See oli ka halb. Okei. Okay. See, kui ma ei tea, get better. Või ära mine suksesse saatesse. Ei, no kui sa nagu... Keegi ei ole kuskile lepingule alla kirjutanud, et ma luban, et panen sinust ainult parimad osad eetrisse. Kaotaks nagu sellise saata pointi ära ka kohe. Kas sa oled kunagi superstaari saadet vaadanud? Tahavadki, et tulevad mingit unikaalsemad esitajad ka sinna. Ja loomulikult see on ju sul... Sa ei saa teha sisu, kus sul on ainult nagu suurepärased osalejad. Mm-hmm. See nagu, sul ei ole seda vastandumist ja seda pinget seal sees. No. Sellepärast ei viitsingi keegi enam vaadata superstaari saate viimaseid osi. Mm-hmm, kõik laulavad nii hästi, nagu mis on, palju õnne. Järgmine Uudo Sepp tuleb seal. Paneb sokolaadi põlema. Huvitav, kas ta nüüd paneb ka? Ei, ma arvan, et ta pani sokolaadi põlema sellepärast, et teda jäeti maha. Jah. Praegu aga tundub ikkagi, pigem nagu suke... Suke et... väike sümboolne. Hästi selline pisike, vaata see. Aga need, mis sinna sussi sisse pannakse. Jah. Või võtab ühe mingi Kalevi kommi ja paneb selle põlema. Sulatab lihtsalt nuka pealt. Jah. Mitte täiesti leekidesse ei peagi ünema, lihtsalt natukene kärsetab. Sokolaad ei peagi täiesti leekidesse minema, sest muidu kogu aeg läheb. Jah, Äkki on selline võrtsikas sokolad. Igates me oleme ringiga tagasi Uudo Sepa juures, mis tähendab, et on aeg joon alla tõmmata. Kohtume teiega juba järgmisel nädalal ja võib-olla varemki veel, eks siis mängu tööl 25. septembril. Tšau. Tšau.